Lauréat 2026. La nature en équilibre découvre les interactions entre les espèces d'un même écosystème par Sharon Wismer, illustré par Terri Po et traduit par Sophie Lecoq aux éditions Gallimard Jeunesse. I'm absolutely thrilled to receive this award and to share it with Terri Po, the illustrator, and Sophie Lecoq, the translator. Absolutely honored and grateful. And firstly, of course, I'd like to thank the Department of Hauts de Seine and the scientific mentors for choosing this book and backing this book to be included in this beautiful youth prize category, and for this amazing award. I think what makes this award extra special is that children were able to participate, they were able to read, they were able to learn, and they were able to vote and have their voices heard in this special category. And so as an author, receiving an award that was for a children's book, award voted on by children, I can't think of anything more special like that. Yeah, I thank you, and nothing makes me happier to know that you've enjoyed reading it and you've enjoyed learning from it, and from the bottom of my heart, thank you. Like, that's just incredible. Alors ce prix ce matin encourage les élèves à lire. Et à lire avec un esprit critique, c'est-à-dire qu'ils vont devoir lire plusieurs ouvrages pour pouvoir ensuite décerner un prix à celui qui a le plus plu. La thématique des sciences, le département essaye justement de faire comprendre à ces jeunes que la science peut être vulgarisée, que les métiers, on travaille beaucoup aussi sur les métiers scientifiques, on leur explique, on a un dispositif aussi qui peut leur expliquer que les métiers liés à la science n'est pas réservé simplement aux hommes et que ça peut s'ouvrir à chacune et chacun, mais surtout à chacune. Et là, cette thématique de la science est importante, encore une fois, pour leur montrer que n'importe qui peut lire un ouvrage dont la thématique est la science, parce qu'on l'a vulgarisé, parce qu'on l'a illustré. Là, ça a été traduit, puisque le lauréat est une Anglaise, donc ça a été traduit. Il y a beaucoup d'autres choses qui tournent autour de cette thématique de la science.